Kuria mwana ndagitari ni akwariria thina ya mwana kwithirwa akiumaga gitandene. Ndenda kwariria mantu ja twana kumaga gitandene. Mwana oku, twana tu kuma mwana e munintini, ri bakwogwa ndaipa, baria baingi batimenya ethwa mwana nakumaga kana atikumaga utuku, nontu tiga jaria wethira mwana ekwe na ndaipa ina maumao, indi nandi kwi igita riakinya mwana atige kwogwa ndaipa. Atiga kwogwa ndaipa, tuge baria baingi nwithira aana babaingi batigaa kwogwa ndaipa inya bena miaka 4. Nandi nkenda kuuga uju, kumaga gwitandene kwa mwana, nontu aana babaingi bena thina iu twita bedwetting, ukethira aana babaingi bokara bakiumaga mono inya bakurukirie igita ria kuthwa batigite kumaga. Mwana gutiga kumaga itandene, abatire gutiga kumaga itandene ena miaka 6, miaka 7. Na kwi bangi nabo ukethira kwi mwana utigire inya kumaga itandene inya ena miaka 3, agagukia, kana agakinya nthi wengwa, ageeta akaumaga inya ethwa ipoti ekiri au. Indi kwi aana bangi nabo ukethira mwana nachereria akiumaga, miaka 6, no akumaga itandene, miaka 7, no akumaga itandene, miaka 10, no akumaga itandene. Gintu kia mbere, nkauga bedwetting, gintu kia mbere yumanagia na family. Ukona mwana aku uremeri kumaga, umenye kwenu, kana kubethe, kubang'ina, kana kubethe, kwina history iu. Kwina antu bari na history iu cia gukara bakiumaga itandene, nontu inya ethwa antu ibaumaga itandene, mwanka inya antu banene, kinya ukethira muritwa inya wi college, university, bangi be secondary no bakumaga itandene. Nyamu iria iji iraana na family. Na nkenda kuuga uju, gintu kia mbere, ukeja kwithirwa wina mwana jou ukumaga gitandene, kinya akurukitie miaka 7 uu twauga. Na ata tumba gutethia mwana uju? Gintu kia mbere, kwi mantu, kwi measures. Kinya mbere twija kumwandikira ndawa, kwi measures iria tuugaa iciikirwe in place, kenda twone ethwa mwana uju agatetheka. Number one, tukauga mwana uju thi kuma thaa 1 cia ugoro agakundua gintu gia kunyua. Number two, tukauga mwana uju nathithirue, naumage maita jairi mbere eta kumama. Number three, mwana uju agakundua gintu kionthe kina caffeine kana gintu gi sugari. Caffeine kana sugari, cukari kana caffeine. Nontu akeja kunyua bibi, ukethira utuku igatuma umage. Bungi nabu, mwana uju nontu thina iji rimwe itherwa ii psychological. Psychological ni atia nkuuga? Thina iji no ya affect mwana kimathuganio jawe. Atia? Bara baingi tujukagia tukambiria kuthomera aana ba, twabathomera, twaba condemn mono. Twaba condemn, tukambiria uba compare na aana bangi. Uu, tega kaana kaiko kanini kiba na atiumaga gitandene. Kwou, kumuthomera kuria, actually kauraa nawe zaidi, zaidi, zaidi. Na ningenda kuuga uju, ukeja kwithirwa mutegeri okwa, we, ukeja kwithirwa wina mwana ukara akiumaga gitandene. Kwanza ndenda umu appreciate ae. Riria ntuku iria atiumaite gitandene, muringaringireni mpi na bucoke inya bumugurire kiewa. Kiu gikamutethia na gikamua morale ekwithirwa mwana uria atikumba, atigukara akiumaga gitandene. Bungi nabu, nitumaa ikarwa self esteem ya mwana, mwana akagea low self esteem, kwou akathomerwa, ni encouraged, nekirwe inya, na mwana uria with time ukona atiga kuumaga. Bungi nabu, mwana uria nambirie gukua. Ukajuka iwe umukia inya maita jairi utuku. Umukia ethwa thaa 5 cia utuku, na umukia kairi ethwa thaa 8 cia utuku. Na no umukia inya maita jathatu. No ugakara umukagia ntuku cionthe, ugakara umukagia ntuku cionthe. Brain iregister mathaa jau jakinya, kambukaira. Kwou ukethira mwana uria inya utimukitie, kinya ugita umukia ugacemania no ukirire. Niki? Nontu brain yewe neregistere mathaa fulani jakinya ambukaira. Kingi nakio, ukeja kwitigira mantu jau jonthe, na ukona mwana uku nakwenderea kuumaga, murete cibitari tumwone, na kuuma au kwina ndawa tukamwandikira na anyue cio, na kuuma au ukona mwana uku atiga kuumaga gitandene.